hkum tsup lu dat e, Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun lu na matu, Karai Kasang hpe nawku daw jau lu na matu, chyeju hkying ten hkawhkang hpe lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shawng nnan shakawn kungdawn mayu nngai re. Ya hte bat langai ya shani kaw na ngai hkunlam chyi hpe hkawm mat ai. Anu wa ni, nanhte ma chye lawm sai hte maren, nye madu jan na kana dinghku nta masha ni du ang ai hkying ten re ai majaw, shanhte hte jahkring mi hkan nang rit nga majaw, anhte Chicago maga kaw na Chicago, New York, Chicago, Niagara Falls, Niagara Falls kaw na New York rai na, bat manga ya shani gaw anhte nang de ma lamang nga majaw, 3012 tsan ai i, New York kaw na nang Indianapolis du hkra direct gawt ai ga sai, 3012 hpe e, ngwi pyaw hkam ja hte na du wa lu ai majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn ai. Grau na akyu hpyi dum ya nga ai nu wa ni hpe ma grai chyeju dum ai lam hpe tsun shana mayu re. Lai wa sai bat lahkawng kaw nna me e, mungga hpe e ngai ga baw lai mi series hku na galaw taw nga hku re gaw. Hpa majaw ta nga yang dai ni, anhte Hkristan asak hkrung sa lam hta kalang lang gaw hkawm gaw hkawm taw nga ai. Rai timung, anhte hpa hta mahta nna, hpa a majaw, anhte gara hku hkrung taw nga ai ngu hpe e, anhte myit nsawn yu sha e, anhte ramma shi shadang sha ten naw re ai ten hta kanu kawa ni Hkristan woi re ai majaw, anhte rai ai. Anhte salang wa ai ten hta rai jang mung, manang ni shing rai ga law nga majaw, hkan rai ai daram sha rai mat mat rai majaw, kalang lang mungkan a agung alau Satan ni, anhte kaw e hkrum kadup wa ai ten hta e, dai hpe dang manga let, Hkristu hta e madang law nna, chyeju shakawn na malai i, dai gaw anhte sa kapru shang mat ai aten ni, dai hta sa hkala la lam ni, dai hta sa kadawng mat ai ni, chyan yu ngu yang kadawng bang nga i, dai zawn e mabyin masa ni grai byin ja ai majaw, anhte lai wa sai bat lahkawng kaw na gaw kalang mi bai shangang shakang ai ga rai sai. Lani mi na nhtoi hta i sara maw san awng wa mat ai aten rai timung, moi anhte sara gaw shing nga n tsun ga le, ngu ai, hkaji e masha nga jang gaw, Myen mung kaw na kalang bai pyen sa wa nna, kalang bai ngai mahtang bai, nang hpe ngai dai shaloi dai shani hta ning ngu tsun sai le, ya ga diary kaw ka taw da rai lu yaw. Dai hpe tsun da sai re lu, ngu na n hkan ai gaw, nanhte a mara, n tsun hkrup ai rai yang gaw, nye a mara she rai na re majaw, lai sai bat lahkawng kaw na, dai ni anhte Hkristan asak hkrung sa lam ngu ai gaw, Hkristu hta anhte hkrung ai ni rai saga ai, Satan hta n rai sai, ngu na tsun sai re lu we, dai shaloi, Hkristu hta anhte hkrung nga saga ai. Lai sai bat hta e, Hkristu hta hkrung ai ngu wa e, nang ngai anhte grai rang i, sara maw san awng wa i, mani sumsai sha na, ndai wa kahtan gaw ding ding rai na i, rai di, ndai wa hpe chyawm nawk shaga bang la na re i, ndai wa lai mi, rai mawt nga ngu na shi ram dum ai i, ram ai majaw shaga la n re, tsawm ai majaw shaga la mung n re i, ani angaw ngai sha n hkye lang gaw, ndai wa law, ga gaw kret kret nga di na, ndai wa ga tap tap she nga taw nga, lani mi ngai n hkye da tam taw, ngarai de sun ai na rai nga. Htani htana si htum mat ai de du na ra ai. Dai majaw, n byin n byin, ma ndai mungkan ga gale gala nga taw gaw, kasha n mai na re. Dai majaw, ngai mahtang hpe hkye la na, dai majaw, maw san awng e, wa rit, wa rit, ma e, nang dang di ai. Wa rit, nang ging dan ai, ngai shaging shadan na na, wa rit, nga na shaga ai, chyeju lawm ai, ngai n dang di ai hpe jaw ya hpe gaw, ya ma ni na bat ma tsun sai, chyeju nga na tsun ai. Hkristu gaw chyeju hta ngai hpe offer galaw i, ma e, wa rit, nang hpe ngai ban sa shangun na, ma e, nang mungkan ga hta nang hkrai n chye yaw, ndai nang chye mungkan ga na nam mali ngu hta grau yak ai re lu, nang lam dam mat na, wa rit, ngai nang hpe lam madun na, ma e, wa rit, wa rit, nanhte shinggyim masha ni n dang myit hkawn ai, chyeju htani htana asak ngu hpe ngai nang hpe jaw na, dai chyeju hpe ngai hkap bawk hkalum la i, aw, Yesu ngai hpe tsawra di ai, ngai n dang di lu lam hpe shadang di ai rai majaw, ma ni na bat hta ni chyeju hte, dai ni anhte Hkristu hta hkrung ai ni re ngu ai hpe e, ma ni na bat hta tsun byin ai re. Re gaw rai sa, Satan a mungkan kaw na Hkristu shaga ai nsen, dai chyeju hpe ngai hkap hkaw hkalum la lu na matu, ngai pru sa wa ring ngai. Dai majaw Hkristu hta chyeju hte nang ngai anhte a atsam hte n re, chyeju hte hkrung saga ai law. Rai gaw, i, rai sa le, ngai hpe kasha yin la rai nga, ya jaw ngai sahti kasha rai mat ni ai. Dai hku nga hte a ngut mat sai i, ngut mat sai i. Bau la shani kaw na ndai wa wa le, shanaw jahpaw she nga lu mungkan e. Bau la shut sai nga mungkan gaw grai nga re lu. Karum shut ni ai nga na myit malai lu ai masha grai nga re lu, mungkan masha byin chye yaw. Hkristu mung anhte hpe yubak hkum bup hkum pa agang chyalang anaw abaw, matsat shabat amyaw amya re shara kaw na, matsan dum nna chyeju hte anhte hpe mawan na, htani htana asak hte seng ai tsawra myit wang kata hta anhte hpe tawn da. She shike shi rau, shike shi atsam nga, shike shi chye dum gung dum di na she anhte hpe hkye la ngu nna, Hkristu a na tsawra myit hpe manu n shadan ai hku na, anhte nga hkrup kau dam ai rai yang gaw, nang ngai anhte hta grau na anya ai masha, grau na sawng ai ga hku tsun ga nga i, maka n kap ai masha, dai ni mungkan hta kadai naw nga na law. Dai rai majaw, Hkristu hta chyeju hte hkye hkrang la hkrum sai nang ngai anhte gaw kaning ngu hkrung ga law? Hkristu hta chyeju hte sape majing anhte tai ga nna, ga nhpaw hku na tsun yu hku re. Sape ngu ai gaw, hpa baw wa rai wa sa ta? Anhte grai jahta i, တပည့်တော်ဖြစ်ခြင်း သင်တန်း, တပည့်တော်ဖြစ်ခြင်း သင်တန်း nga, grai sharin ai lu. Sharin nna, n hkan nang ai yang, alaga sha re. Dai ni nang ngai anhte hpe adip arip rai na i, hkan shangun ai lama rai yang mung, bungli n byin ai. Dai adip arip rai na shangun taw wa masha anhte gaw myi ze nga taw jang, kasin kasun rai na i, grai rai chye re gaw. Dai majaw ngai ga shadawn tsun tsun ai i, moi de. Nu gaw ngai hpe, ma e, laika hti u, laika hti u, nga na shingna langai hte dung taw ai ten hta e, nu sui tawm re hte ngai Katun laika buk gra rai sai. Rai timung, nu gaw tsun ai, ma e, nan nau ni grai shakut la u, nu yan wa ni mi na nhtoi hta e myi di mat ai aten du na re. Shing re ai aten hta nu yan wa gaw, moi kaw na i lu sut lu su wa ni ma n re ai majaw, nan nau ni hpe nu yan wa lu jaw gaw hpaji sha nga ai lu. Anu yan wa naw lu karum nga ai aten, nu yan wa n-gun lagaw naw jak nga ai aten hta, nan nau ni shakut la ra re lu. Nang aten hpe majoi shama, anu yan wa karum ai lam hpe majoi e shama kaw na myit dat shagu da, nu gaw tsun tsun ai, ngai kanu nhtoi gaw dai tsun jang, myi prwi hkra ai, dai ni chyawm gaw kanu nhtoi nu a lam hpe ma grai myit hkra n re majaw, hpa baw tsun ai. Nang gumhpraw hpe majoi shama na matu, e lachyum rawng kaw jai na myit dai rai yang, nu machyi ship, machyi hte ship rai i, jikrawng hte ship rai, anhte man je gat gaw jahpawt 6000 kaw na, jahpawt 800 du hkra sha i, ai jang gat wai mat sai, myi mu kaw na 800 jan hpang gat wai sai. Marang htu ta ning re ai ten nga, machyi mayan grai law ai i, hkum bup hkum pa prang kaw e. Dai gaw nu tsi rung sara ma n si, an nau ni hpaji chye na matu, n-gu dum dut ai. Wa na sun kaw na pru wa ai, namlaw namlap, nampu nampan ni hpe e shi n-gu seng makau kaw e tai dut ai. Sara ma n si, anu ning re marang prang kaw e, machyi mayan hte ship re shara kaw e, gat dut taw nang dum mu, nga shatai. I, nu ngai hpe grai shakut ya she rai nga ai, ngu na, nye a na myit masin kraw dum kata hta e, dai nu a tsawra myit, nu a chyeju ni hpe ngai myit dum wa ai shaloi, laika hpe nu ngai hpe shingna dup hte sin na n lat ra i? Nu gaw, ma e, yup sanu nang hpawt de nu hpe gat naw sa sa ra ai, nga tsang de gale wa re ai. Dai rai majaw, Hkristu hta sape majing tai gaw sara wa tsun ai majaw, nang gaw sa daw jau u. Hpungtau wa saw ai majaw, nang sa daw jau ga, nga ai lama rai yang gaw, anhte gaw Yesu a chyeju hpe myit dum ai ni n rai sa. Dai ni nang ngai anhte gaw Hkristu hta na lu la ai chyeju, ngai zawn re matsat shabat agang chyalang anaw abaw kapung kapang san ai wa hpe chyeju hte sha hkye la sai re wa. Dai majaw, ngai lu lawm ai ja gumhpraw Hkristu a matu rai u ga. Ngai hpe jaw tawn da ai dum nta htingbut htingra Hkristu a magam hta ngai jai lang hkam nna, ngai hpe jaw tawn da ai mawdaw ja sumhpraw sutgan hpe e shi a magam bungli hta nga yang, ngai galoi mung jai lang hkam na nngai. Ngai hpe jaw tawn da ai hkam kaja ngu ai nye a ahkying aten ngu na naw, lu tsun nga ai aten hta e, Hkristu jaw ai rai majaw, Hkristu a matu ngai bai hkrung na nngai ngu ai, sape majing i, tai ai ngu ai, myit masin kraw dung, tsawra myit hta npawt hkri dun shatai, hpa majaw, tsawra myit hta anhte chyeju lu la ga majaw, tsawra myit hpe anhte hpe gam ya mayu ai, myit masin ni anhte hta byin pru wa lam rai nga ma li ai. Rai yang gaw, dai ni nang kaw du dung nga ai, tsawra ai hpunau ni hpe e, chyum ga kadun mi hte rai nna, ya ndai hti maw wa na chyum ga hta e, Hkristu a hpang hkan mayu ai, Hkristu a hpang hkan na hkyen ai, Hkristu shaga la hkrum ai masha masum a lam hpe anhte mu hti na re. Dai masha masum a tsang hta e, dai ni nang ngai anhte e, Hkristu hta chyeju hte anhte shang lawm ai ni rai ga hta e, Anhte kaning re ai masha jahpan hta anhte lawm nna, shi a shaga nsen hpe anhte madat nna, hkan nang hkan sa na i ngu gaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni san ging ai ga san rai na re. Shanhte lam e sa wa ma yang, masha langai mi gaw, "Nang sa ai shara shagu de ngai nang kaw hkan sa na nngai," ngu wu ai. Yesu gaw, "Jahkyawn ni n hkun lu ma ai, ntsa malen pyen ai u ni mung u yup lu ma ai, dai Masha Kasha chyawm gaw, baw tawn na shara pyi n lu nga ai," ngu nna shi hpe tsun wu ai. Dai gaw masha langai mi re ai. "Bai kaga wa hpe ngai kaw hkan rit," ngu wu ai. "Dai wa gaw nye Wa hpe wa makoi na ahkang naw jaw e," ngu wu ai. Yesu gaw, "Masha jasi ni gaw tinang a jasi ni hpe makoi mu ga, nang gaw Karai Kasang a mungdan lam de hkaw dan su," ngu nna shi hpe tsun wu ai. Dai gaw kaga langai mi rai nga ai. Bai langai mi gaw, bai masha kaga langai wa mung, "Madu e, ngai nang kaw hkan nang na nngai. Rai timung, nye a nta na ni hpe wa shakram na ahkang naw jaw e," ngu wu ai. Yesu gaw, "Na htai jum nna hpang de kayin yu ai wa kadai mung, kadai rai timung, Karai Kasang a mungdan hte n ging dan nga ai," ngu nna shi hpe tsun wu ai. Ndai chyum ga gaw, Luka kabu gara shiga laika, daw kaba 9, kaji 57 kaw na, 61 du hkra, 62 du hkra re chyum ga rai nga ma ai. Luka laika hpe anhte yu dat ai ten hta e, sape ni law law kaw na, shi sape 12 kaw wa mi n lawm dam ai rai timung, Madu Yesu Hkristu a na sasana magam lam yan ni hpe shi myi jaw mu lu wa re ai. Bai nna sape ni kasa ni hte shi magam bungli law law galaw wa, grau nna kasa Pawlu ngu ai hpaji ninghkring wa hte rau sha nna shi magam gun wa ai. Dai hta sha n-ga, shi nan nan mung, dai ahkying ten na tsi sara re nga majaw i, mungkan a hpaji ngu ai hpe rationalization ngu ai, tumbaw kre i sawn shachyaw nna, chye myit sawn shachyaw ai hpaji madang langai mi shi hta nga nga ai re. Dai rai shi ka dat ai laika ni gaw galoi rai timung i, chyu chyawng si mayaw mu aset asat yawng hkra nga ai. Ga shawng Madu Yesu Hkristu a na lam hpe shi record galaw hta, htaw rai n shangai shi aten kaw na i, shi record galaw ai. Gara hku rai na, Karai Kasang a na chyeju a marang e, ndai Karai Kasang a chyeju a marang e, na um na sin byin wa ai lam hpe shi tsun ai. Madu Yesu Hkristu a na ma aten hta shi gara hku kaba wa ngu i, daw kaba 2 hpe anhte yu dat ai shaloi, Yesu gaw hkinggawng shingyan kaba wa hte, myi man hpaji kungzet ai hte, Karai Kasang a man e mung, masha a man e mung, myi man pa wa hku, 12 ning re ma langai a lam hpe shi dai kaw naw sing nga ai. Matut na sasana magam bungli dingsi hpe sa wa na aten hta e, chyai la bai shi n di ai. Madu Yesu hta grau ai ngu nna me e, sawn ta grai rai na e, ascetic life rai nga hkalup sara Yawhan, shi gaw nam mali kata nga ai, dinggam yaw hte e, lagat ntsin sha sha nna me e, shi grai ngan e, ndai sagu mun sha shi hpun na nga ai. Manu mana Karai Kasang e ni hte ascetic ngu masha ni gaw manu essence nga ai. Dai ni gaw shakut shaja nga lam hta e shi shakut wa. Dai wa pa na hpa baw tsun ai? Madu Karai Kasang a na hpa baw rai, kyepdin hpe e, Madu Yesu a na shi hpang e sa wa na kyepdin man ni hpe raw ya na hpa rai, n ging dan ai wa. Ngu mi gaw, Karai Yesu Hkristu a na grau htum ai ngu ai lam hpe process hku na shi tsun ai. Jahtum jalai na wudang a magam bungli hpe shi record galaw dat ta hta, manu mana na hkrak ai hku na e, detail, manu mana kata lam hku na grai na sung sung nai nai rai na, shi ka tawn da wa rai. Tsi sara nan re ai majaw, Madu Yesu Hkristu na shamai shatsai ya lam gaw, once and for all, prat tup jaw lup na matu, mai kaja hkup tsup ai, tsi lajang ai lam re hpe, shi na gaw ka ai. Bai na me e, hpa baw naw galaw, htaw gai ngan ai nat e zingri taw ni hpe, shaden kau ya zawn e, record ni hpe galaw. Madu Yesu a na namik kumla lam ni law law hpe e, anhte yu wa shaloi, daw kaba 6, 7, 8 hta e, Madu Yesu Hkristu sasana magam bungli hta shang wa ai lam ni, garai n re shi ten Satan gunglau lam ni, dai Satan a mungkan a na gunglau taw lam ni hpe shi gara hku dang ma nga kaw lam hpe shi ka tawn da. Dai mung na sasana magam bungli hte shang wa ai mi tsun ai hte maren, 6, 7, 8, 9 ram du hkra gaw, Madu Yesu Hkristu a na mauhpa namik kumla lam ni hpe shi record galaw da na, ndai wa gaw kaja wa na, shinggyim masha ni hpe yubak a ningsin kaw na hkye maw ai hkrang shaw la na matu, du sa ai Meshiya hkye la madu nan re. Dai hpe shi record galaw da ai hte na, shawa masha ni hta e myit lawm ai ni grai law wa i, myit lawm ai ni grai law. Dai majaw, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 8 hpe anhte hti wa, daw kaji 21 wa anhte yu wa shaloi, ndai gaw e, Madu e, ngai na a hpang hkan mayu ai, nga na tsun wa masha langai, ပထမဦးဆုံး na masha, shawng na masha langai a lam hpe hpa baw nga tsun ai ta? Dai wa gaw laika ka shara wa re, da, Mahte bai masing da, Luka chyawm gaw dai lam hpe n ka taw na. Rai timung, langai di ja gaw, Madu Yesu Hkristu a na hpang hkan ai hpe gaw n shut ai ngu hpe shing chye. Dai ten hta e, Yuda ni a na kawngse masha 70 lawm ai Sanhedrin ngu nga ai. Bai na rit kawp tara ni a na malik tai ya nga ai, Hparishe ngu nga ai. Dai gaw, laika ka shara ni gaw, Chyum rai pra ai Chyum laika ngu hpe chye la bai majoi n mai di i, jau hpaji chye ni hku na, ya na zawn pawng ning set ma nga ai scribe nga, chyam kyu saya nga tsun ai i, Myen Chyum laika gaw. Dai ni hku na rai kawp, ndai wa shi hpang hkan mayu ai da law. Mau hpa rai, Yuda tara htung lai let hpe n chye ni scribe mai galaw. Rai timung, ya na gaw laika ka sara wa hku na hkan nang mayu ai. Madu Yesu atsawm chye. Hpa majaw dai ni gaw kawn da hkrum ai masha ni rau, sape she ahkun htu hkra lu dan sa ni. Dai shaloi Madu Yesu tsun dat ai ga gaw, nang ngai kaw hkan mayu gaw, teng sa. Teng sa. Rai timung, da ya na gaw, Yesu gaw chyahkyawn ni n hkun lu ma ai. Ntsa malen pyen ai ni yup na matu u yup lu ai da. Ngai u yup nga, tinang moi ngai u gai hkam ja re gaw, akwi hte i ni gaw dawng gaw galaw na wai wai ni gaw, tak gaw, tak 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 tak, na re gaw u noi daw daw rai jahpawt ai. Rai tim dai hkam na matu u yup shara naw tam ra i, u n yup ai shara gaw ngai sa hkam yang na. Dai majaw, shakawn kungdawn sara gaw tsun ai, muksu i jaw gwin nga tsun ai. Nang hkawm sa ai lam kaw she dai jaw gwin nga ai yaw. Muksu tsun rai du re ga, ta gau mala re lam a, betaw be hka ma, jaw gwin gaw htau na le mashi. Ya na gaw, u yup shara gaw dai wa daga le e, u yup shara lu ai da. Dai masha chyawm gaw, baw tawn na shara pyi n nga yaw, မင်းသေချာလား။ ပြောချင်တာက လောကရဲ့ စည်းစိမ်ဥစ္စာ ဂုဏ်သိမ်ဂုဏ်ပုဒ်တွေနဲ့ ပြည့်စုံနေတဲ့အရာ၊ ဒီအရာတွေကို ဖန်တီးပေးတာ ဘာလဲ။ ငွေကြေး။ Rai nna, dai ni hpe nang lu tawn da i? Mung tsun yu gaw, kalang lang gaw, dai lam hpe anhte baw grai tawn wa ai ten ni hta e, hpa galaw na ma gwi ai. Dai majaw, dai ni Hkristan, Hkristan nga na, n jaw n ngang ai magam bungli gaw galaw, nawku jawng shawng gaw style malai de sa dung taw ni grai nga re lu. Anhte shinggyim masha shada chyawm gaw, n lu jeyang ai rai majaw, anhte magam bungli gaw tsun shadum na lam hta kaga hpa n nga. Ya na gaw, anhte myit yu ra lam dai rai nga. Ya na gaw, masha kasha ngu ai ga lam tawn da yaw. Ndai masha kasha gaw, Madu Yesu Hkristu gaw, mungkan ga ntsa shinggyim hkumhkrang dagraw nna sa wa gaw, shi hpaw shung sa galaw n re. Chyoi pra ai Chyum laika na shawng na myihtoi ga hta law law lam tsun da. Myihtoi Isaya tsun ai, myihtoi Mika tsun ai, Daniela ni tsun taw nga. Ya ndai masha kasha ngu wahara gaw, Daniela laika daw kaba 7 kaw na la tawn da rai nga. Du wa na Messianic Kingdom, Messianic King ngu ai ye. Kaja wa Meshiya, Israela amyu sha ni hpe hkye hkrang la na wa na lam hpe tsun tawn da rai. Masha kasha sa tai. Ngu majaw gaw, dai ni nang ngai anhte zawn zawn စည်းစိမ်ဥစ္စာ, လောကရဲ့ သက်တောင့်သက်သာဖြစ်မှု ni hpe shi mung ra ai re nna, masha rai nga gaw, ngai mung အကောင်းတကာ့ အကောင်းဆုံး အိပ်ရာပေါ် အိပ်ချင်တာပေါ့။ Ya hte chyawm ai law, tu wa ni, nanhte hpe Hkristu hta shakawn nga langai lu. Nye prat hta 300 jan de ဟိုတယ် hta nam ga, ya hte gaw ngai 500 jan de ဟိုတယ် kaw ngai wa manam kau da sai rai nga. Times Square ale te te kaw na manam. Hpang shana naw yup ga, ngai n gwi man de, nang lu tawn timung, ngai n gwi ai, ngai a na ai. Ndang a na ai, dai majaw ngai hprawng sa na ngu na, ngai wa shamat kau da. Chicago du yang, 300 jan na, tax de 400 ram pyi a ai rai nga. Dai ဟိုတယ် kaw manam kau da ya sai. Mungkan masha ni gaw comfortness hpe ra ai ni. Rai timung, Hkristu hpang hkan ai ngu gaw, na na comfort, ngai na comfortness hpe shinggan kau da ra law, nu wa ni e. Masha karum ai loi hkum shadu law, ya hte hkang ai hkau bawm yin hpe grai a na i. Ngai nbungli pa sa hkang sa jang, jahpawt 5000 jan 6000 hkan i hkau bawm yin sha n rai, laga ya ngai hpe sa ra. Rai timung, ngai hpe a na majaw mi rai, gara hku ni hte mi rai, tsawra myit hte mi rai rai, karum na nga sai kaw na gaw, yup hkra gret na ma sai i. You have to leave your comfortness in order to help somebody. Rai nna, na ahkying aten jaw ra ai, na atsam rai jaw ra ai, kalang lang jang praw sutgan nang grai mu di na jai sha kaw na i, mana ma nawk ngai naw tsun byin ai. Dai na tsin yam ni a matu myit dai ten hta, htawn na de laban shana de i, Korea sha mai sa sha kaw na kaw na, nang kaw bang dat yang gade hkrak na. I, mana de anu wa ni mung mai byin dang di lam shakut sa la. I, ndai bat na matu yawng rai sa na, nga de kaw hpru. Rai timung, Karai Kasang chyeju mau hpa lu, dai na de စားသောက်ဆိုင် ngai bai sa na bai hkawhkang bai lu wa sa lu mau hpa. Jaw kau ne jaw la shi Karai Kasang chye nga i. Dai rai majaw, ya something anhte myit yu ra na, ya nau shaga la hkrum ai, laika ka shara wa na prat hkrum lam hpe anhte yu wa ten hta e, Sape majing tai ngu gaw, if you want to give something, you have to have that one, rai nna? Then you have to willingfully nga i, grai myit pyaw myit dik ai, nang jaw kau. Sape tai ai lam hpe tsun. Ngai gaw hkan yang gaw, nang mungkan a na lam ni jaw, myit si chye le i. Ndai laika ka sara ni gaw sape she taw, shut mai gaw shanhte hpe, ahtu sape she taw da ai. Dai zawn gaw, nang lu pru ai i? Shi hkan ai kun, n hkan ai kun jaw gaw, nang Chyum laika gaw matsing da. Da me, pa gau pa nai, pa nai chye shi ba. Hpa majaw, daw kaba 9 hpe hti wa she, sape 70 hpe e, mare lahkawng hkawng doi di na, dat dat ai rai. Madu Yesu Hkristu, Chyum laika ba hti ga le i, ya sara ju ga tsun taw di na, nanhte n hti taw na, zat dan gaw hpa rai bai n chye. Shi hkan ai n hkan ai gaw n chye. Rai timung, dai ni anhte a matu challenge kaba gaw, Hkristu hta chyeju hte nang ngai anhte hkrung nga ai sape ni a na prat hkrun lam hta, chyeju ni lu la wa ai ten hta, dai chyeju ni hpe gara hku rai na, shi a matu anhte hkrung na ta, ngu ai hpe e, myit sawn sumru hpa rai nga ai. Dai majaw, nye hta ma anhte tsun sai i, ya anhte chyeju grai lu saga ai, chyeju dai hpe matut na hkang zing na, grau tsawm grau hkrap wa na matu i, galaw na gaw, anhte na lit hte re ai. E, moi le, ngai hpe hkye la ai hta, ngai me gaw tum ya law, aw hkau ni. E, tim ya le, ngai shi hpe, shi na tsawra myit hpe ngai dum di na, ngai shakut wa majaw, ya dai ni jaw, Lauban kawsale ni grai chye rai wa dai ga. Rai tim, nkau gaw kawsale ni gaw Lauban hpe wa naw bai htang de ti kau da naw nga shi chye rai. Rai tim, i ngu mi gaw, nang hpe kam tawn da hkrum sai nga jang, dai hta shakut wa na gaw, anhte a na lit rai nga law. Dai majaw, anhte hpe tsun yu ga law. Chyeju hta, Hkristu hta, chyeju hte sape tai ga. Hkristu hta, chyeju hte sape tai ga. Nambat langai sape wa gaw, shi a na comfortness hpe shi tawn da ra na re. Baw tawn shara, yup shara pa n nga dam n nga na re. Rai tim, nu wa ni, nanhte hkrit ai i? N hkrit ra yaw. Myi hta anhte hti wa Shakawn Kungdawn 27 hpe kahti galai hti saga lu. Nang kadai hpe hkrit ra ta da? Hkristu nang ngai hte rau rai taw, ya myi hta ngai ramma ni grai chyeju dum ai yaw. Shakyang mi shakyang nan re dai shinggyim masha dai ni ngai chye, nang gaw mahkawn sa chyeju shakawn ai, kalang ta, ကိုယ်တော်ပါရင် လမ်းတစ်လျှောက်လုံး ဆူးခင်းလမ်းဖြစ်ပါစေ။ Madu Yesu Hkristu gaw shi a sape ni gara hkawm ngat hkra tawn da ai, nanhte mu ga. N nga re lu, hpa pa n nga sha gaw yu, mungtawng 12 pa naw ngam hkra re, jan hkra re, rai nna, jan hkra re. Dai majaw, nye Hkristu a hpang hkan ai majaw, ndai comfortness yawng hpe ngai kau da ra sai, hkum hkrit, hkup ma lahkawng. Nu wa ni, Hkristu anhte hte rau re yang, hpa hpe ma n hkrit ra, myit sha anhte chyoi pra ai Chyum laika, Shakawn Kungdawn 27. Karai Kasang a hpang de tung tung hkan ai wa na, life langai lam hpe tsun tawn da dai rai sai. Ngai kadai hpe n hkrit ra da. Mungkan e ngai ra dik ai Chyum laika, dai Shakawn Kungdawn 27 hpe ngai nang kaw kalang mi htawn ga sai re lu. Gade daram madat na mung jaw n chye. Sape wa zawn zawn na, baw tawn shara pyi n nga da nga na, backup galaw mat ai gaw hkan ai gaw anhte n chye. Rai timung, nang ngai anhte gaw hkan ga, hkan ga. Hpa majaw, Hkristu anhte hte rau re re yang, lup na, sha na, gun na, hpun na, rawng na, dum na, hkawm na, sa na, jai lang na, jang htawn nang hpe htam 30, htam 60 hte, htam 100 n-ga re shaman chyeju jaw ya lu ai Karai Kasang nang hte rau rai nga ngu, ngai hte rau rai nga ngu hpe, anhte malap kau ga. Nang hpe lahkawng sape. Ya nang gaw bai tsun sai e. Shawng na sape hkan hkan n chye ngu ai tsun sai we. Nang gaw hpa tsun, ya di anhte hkan na lai. Nang hpe lahkawng. Bai kaga wa hpe ngai kaw hkan rit, ngu na tsun ai. Hkristu saw yu le i, shi makau gai nga na ga, shi gaw chye taw nga, ya sape 72 sa na re gaw, rai nna i. Wora wa na lam hpe shi chye majaw, shi challenge galaw dat ai, ngai shadu hkan na re. Ya nang gaw, dasang langai hpe shaga la lu, ngai gaw hkan rit, nga na tsun dat ai. Ya dai ni mung nu wa ni hpe ngai gaw saw taw rai nga, Hkristu a malai le i, shi mayam re majaw. Ngai gaw hkan, Hkristu gaw hkan ga, ngu na saw taw, ngu ga. Dai ten na, dai wa gaw hpa baw tsun na ta, nga yang, dai wa gaw, nye Wa hpe wang poi na ahkang naw jaw rit law, ngu na tsun. Dai ten Madu Yesu tsun dat ai ga, tsawmra byin ai rai lu, ya gaw. Rai timung, shi na nang tsun dat ai gaw, mai byin ai gaw, lam lahkawng nga. Nye a hpang hkan rit, nga na tsun dat ai ten hta e, shi tsun ai, nye Wa hpe gaw wang poi na. Yesu gaw yawng mu chye ya re lu. ဒီလူ ဘာကြောင့် ဒီလိုဖြေသလဲဆိုတာ သူ ကောင်းကောင်းသိပါတယ်။ Hpa majaw shi hpang gaw ndai wa gade hkan ai, hpa shi mu taw wa hpa ndai gaw, Anga jaka pram wa dam wa re hpaw, myit hpang hkan rit nga na shi n tsun ai dai i. Shi hpang hkan na matu, at least ga raw, shi background chye tawn da masha rai na, rai na. Taw yang ngai pa naw i kalang lang, hkrun lam hkawm hpa hkawm rai jang i, ndai wa gaw gara kaw kau kyu rawng ai, ndai wa gaw gara kaw kau na i, grau na i, lu garum na re ngu hta hkan na, anhte ni masha la shaga ga re i. Hkristu mung chye gaw e, hkau ni e, nau ni e, prat ni e, nam ni e, ni ni e, tsa ni e, moi ni e, anti ni, ako ni yawk hkra, Hkristu ting ma ai. Dai hpe shi shaga dat ai. Chyam dat ai. Hpa baw tsun ai? Nye Wa hpe naw koi na. Ya anhte assuming e tak yu chyawm ai gaw, langai gaw, gaja wa na asak n-gut gu taw majaw e, rai na. Ngai shadu wa Hkristu gaw ya gaw shi sasana magam ni yuk ting hka ni hpe Yerusalem woi naw ma ga pyi zan lang ga. Hkristu shaga taw de, shi kwa wa gaw, shi kwa gaw gaja wa si taw masha mung rai yang rai na, rai n si shi mung rai yang rai na, ma ni kalang ngai tsun byin ai chyawm ai gaw, gaja wa nan na wa murgi galaw mung mai byin ai. Hpa majaw, Yuda htung hku na gaw, law law makoi na, dalau ya di u, yi e hka na shi na mau gaw dai ma la. A hte ni a chya raw. Dai nambat langai yawng, hpyi ai hte. Nambat lahkawng gaw, kawa n nga ma jang, hpa baw lu rai? Amwi, inheritance. Ndai mung naw, naw wa gyam na mi. Kalala anhte dai byin ai rai lu. Madu a hpang hkan na matu, ahkying hka langai hpe anhte lat ai le i. Sara e ya du na manga ni nga gaw, ngai lai nawku hpung kaw prat tup jaw lup yaw, sara hpa hkum tsang yaw. Taw, n mai tsun ai gaw, nang manga ni hkra naw hkrung na ngu wa, n mai taw nga le de. N chye le i, anhte kadai madak chye lu n rai. Sara maw sa nawng ya hpe nga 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 shaga taw, na hkying, hkying hkum mi hpe ngai n lu a ma hkan ai re lu. Re n rai. N chye. Pat de hpra ni ngu mu ngai n chye. Ya dai rai nga. Dai majaw Hkristu gaw tsun dat ai, asan sha rai nga. Masha chyasi ni gaw, masha si ni hpe e, wa makoi u ga. Pyaw hte na ga, na a na prat hkrun lam, ndai daram sha e, nang naw myit dai rau, nang nye hpang kajau a hkan mayu na n re ai, ngu hpe shi chye taw. Rai timung, Hkristu dai hku tsun dat ai majaw, dai masha wa hkan ai kun, n hkan ai kun, ngai n chye ai. Rai timung, ya dai ni nang ngai anhte, dai rai majaw, Hkristu a hpang hkan ai ni gaw, there is no tie at all. Mungkan hte seng ai lam ni hpe e tie n law, dingngu di na, kanu kawa hpe e, anhte n hkum n ga i, n tsaw n ra di ga ngu ga n re yaw. Ndai hpe sha sa hti de, Hkristu a hpang hkan ai ngu, kanu kawa i, hpe ba n mai myit sai. Nu ni wa ni e, ngai htaw law law shagun wa ya na matu, nye myit masin galai shai na matu, akyu naw hpyi pyaw nga baw tsang de, n mai le i. Ya dai ni anhte myit yu ra re lu. Mi anhte Chyum laika gaw anhte kahti galai hti dat na, anhte tsun sai re lu. Hpa baw lam tsun ai? Kanu kawa makyin jahku jung yu ni mi anhte hpe e tawn da kau dam dip a law, nang ngai hte rau naw rai nga ai, da law. Ya na gaw e 27 lang na shakawn kungdawn gaw le, anhte hpe asan sha tsun nga, mi hta anhte hti maw wa sai chyum mungga gaw lawm ai. Kanu kawa hpe htik hkye galaw ai, re ai, anhte teng ai. Tsun pyi gaw, asung sung naw htai hpe tsun taw nga yaw, ya dai hpe. Ya kalang la, ya anhte chyawm ai gaw, i Hkristan kanu kawa ni kaw na sha, anhte shangai chyinghkai na kaba wa rai nna, anhte na matu loi ai, dai chyum ga re n rai. Rai timung, kaga Hkristan n re hpunau ni matu, anhte gaw galai shai wa la, ndai challenge kaba re ai. Challenge kaba re. Dai zawn rai hkying dan, tsun yu, asung sung naw hpa rai, pyi sat je. Asung sung naw sat kam mu hte, Hkristu a na hpang hkan nang ra lam hpe, ya na gaw tsun gaw. Kalang bai tsun, ndai wa hkan ai ni, n hkan ai ni gaw n chye. Masha 70 gaw lawm kun, lawm kun ngai n dang chye nga ai. Rai timung, tsawra ai nu wa ni, nang ngai anhte gaw, nye hpu, nye nau, nye ba, nye rat, nye nu wa, nye dwi ji dwi ngu hta, n tawn da sha, Hkristu a matu ngu hta e, anhte ni hku na gaw shi a hpang de tung tung hkan ga, kalang bai tsun ga, Hkristu hta chyeju hte sape majing tai ga. Mungkan na nang hpe e, i gang daw lam ni law law nga na, ya ndai gaw asung sung naw gang ai lam hpe tsun ga. Madu jan madu wa gaw kalang lang bai hpre kau da zawn nga hkam sha rai n rai. Masha gaw kanu kawa nga wa jang, kachyi mi gaw yak wa. Dai asung sung naw hpa rai, htai hpe e, anhte taw. Bai tsun, ndai chyum ga hpe sha mahta na, kanu kawa gaw, hkyak ne law, dai ni chyawm swi tawm rai sai yaw. Nang hta ngai hta hpa baw ra nna Karai Kasang chye gaw e. Dai ni hpe e Karai Kasang gaw matsan shayan wa, anhte hpe n tawn da. Dai hte maren sha, nang ngai anhte gaw Hkristu a na tsawra myit ni hpe chye dum chye myit mang ai nga yang, anhte wa shanhte hpe majoi kabai da na i? Hkristu na hpang gaw hkan nang taw sai na i? Wa dai hku dai hku gaw rai sa, wa e, dai hku na dai hku naw lajang pyaw. Anhte hpunau ni naw nga gaw i, ga shawng ngai na zat lan hku nga yang, kalang ngai myit hkyi lit ni lam ni, dai nga kalang la i, yu hprang ai jang, nye wa gara gaw nga sha nga, ngu na ngai myit dat jang, ngai lawang gat wa mi yu i. Hpa shi asak sali shi jan taw sa. Nye kasha daw ni hte sha shi nga. Rai timung, nye kanau nga taw nga dai majaw, ngai hkau yan nye kanau hpe ngai tsun ai i, hkau yan, au e, nanhte ndai ten hta wa a matu nanhte chyeju lu galaw yaw. Dai majaw nang hpang shakut, wora yan mung, nang hpa hkum tsang, nang ra nang galaw u, rai nna, Hkristu a hpang tung tung hkan taw masha ni hpe, anhte kadai n kabai ta gaw, jahtum jalai, makau mayam kaw nga taw, i Mandalay ga nga taw, nye kamoi ni, sara hpa hkum, nye namai hpa hkum tsang yaw, awa hpe anhte yu tawn da na, hkum tsang she nga. Dai majaw Hkristu a hpang hkan ai nang ngai anhte gaw, mungkan na htai gaw, ya nau ga shadawn ai nga, the strongest htai a lam hpe shi tsun nga. Dai ni hpe nang tawn da nna, Madu a hpang hkan nang rai nga ai. Nambat masum, bai masha kaga langai wa mung, Madu e, ngai nang kaw hkan nang nga na nngai, rai timung, nye nta na ni hpe naw wa shakram na ahkang jaw e, ngu wu ai. Wa shakram na ahkang hpyi e, ndai langai hpe rai jang gaw, dai shaloi Madu Yesu hpa baw tsun ai ta? Yesu gaw, na htai jum na hpang de kayin yu ai wa kadai mung, Karai Kasang a mungdan hte n ging dan nga ai, ngu nna tsun nga ai. Karai Kasang a mungdan hte n ging dan ai. Ya, ndai gaw wa shakram da na nga jang gaw, party naw wa jaw na kun, lama mi he naw rai nga i. Zatlang gaw myit yu hpa lam ni grai law le. Ya nang gaw anhte myit yu na lam hta, family tie plus ya nang gaw tsun nga. Society hte seng ai, shanhte n galaw majaw ngai n lu di ai. Ka, ngai gaw grai gaw rai sai rai wa law, ndai ni le, ka, ngai hpe wa gunglau jin ai wa le, kalang lang le. Taw, dai ni ngarai sa jang, nang mahkan sa ra na rai nga, chyalu rai nga. Kalang lang gaw, tinang a na sit hkung a gaw, tinang n gaw ga, manang wa hpe she sa, mara shagun ai rut rut nga, grai nga re lu. Tsawra ai hpunau ni. Ya nang gaw e, anhte yu wa ai ten hta, ya nang gaw na htai jum na hpang de nhtang yu ai mungdan hte n seng ai. ဘဝလမ်းခရီးအကြောင်း ပြောနေတာ ဒီည။ Na htai htai ngu hta e, anhte Jinghpaw mung na, na lawk a lam hpe n mai myit ai lu e. Ngai de Israela mungdan grai du mayu ai, dai majaw nanhte lawan awng da hkra gaw ga gaw. Nbungli laman mari da sai sara maw sa nang saw, ya taw gaw Israel de hkan nang ya rit sara. Ngai grai hkan mayu re lu. Rai timung, yu ga, mu ga, hti ga, zat nan hku na, Israela na hkau hting hkau na ni, lum raw kaw hai rai gaw, i, ngai na ga le, tsaba na wa ya le, mu wa ya hpe ngai hpe wa tsun dan ai ga le. Dai lum raw hkan ni she, i, ga kachyi mi nga ai sha gaw, akyu jashawn ai da e, Israel masha ni la. Rai jang gaw, anhte Jinghpaw na, mung na zawn na, ga sau hpe gaw free de na i, ya, na gaw, na htai htai ga lawm ai, ngai jawng chyi chyi loi ni galaw ga. Swi a re, anhte Jinghpaw mung na ni. Ya Israela mungdan na, na htai gaw, ya na gaw grai nga swi nga re taw, o gaw hkawm re, lungbawng nga taw nga. Dai lungbawng de na htai sa shawt da, na kaw de nhtang dat de nga, o lungbawng u hte na gaw hkawm re. Nga gaw, o kui nyai, stop n galaw de hta gaw, dang rai gaw re ndai. Na na htai daw mat ai shaloi, ting e lung nga nga ba le. Ya taw ba. Dai majaw, na htai jum na hpang de nhtang yu dat de, na na htai o, na na jawn ni gaw, daw daw sai gaw, re nna, nang bungli n byin ai. Bungli n byin ai. Ya dai hte maren sha, ya dai ni nang ngai anhte Hkristu hpe kamsham ai re ai, Hkristu hta chyeju hte gara de yawng taw re. Sumsing ja mungdan de hkrun lam rawng taw le, ding re aten hta wa, na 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 ဇာတိပကတိနဲ့ ထုံပြောနေတဲ့ ဘဝအသက်တာဟောင်း hpe naw marit taw nga, nang hte chyi hte ni hte. Nhtang yu dat jang hpa rai, mu ai le i, mu jang gaw hpa rai, nang bai, le mi i, le mi, yawng yu wa zawn nga le i, anhte 100% n rai sai gaw, at least gaw, there is temptation for you waiting. Nang rai mung rai ga re ai majaw i, nang maw mi wa i, dai majaw sumsing mungdan de n mai du. သတ်မှတ်သော စိတ်နှလုံးနဲ့ ကြည့်နေဦးမယ်ဆိုရင်တော့ ဟိုဘက်ကို သင် 100% မဟုတ်ဘူး မိတ်ဆွေ။ 99% လျော့လျော့သွားမယ်။ ဒါမှမဟုတ် ဟိုဘက်က အားကောင်းလို့ရင် တဖြည်းဖြည်းနဲ့ လျော့သွားတာ။ 99 ကောနာ 98, 97, 80, 75 တဲ့ အိုး ထမ်းတဲ့ ဆွီတော့ Ka, nye manang wa le htaw, ala, ya ndai. Yesu Hkrit mi yawng e, dai naw gan sa. Dai gan sa taw aten ta she, na na asak shadawn jit na wa hpa rai. သွားနေတဲ့ destination က ကောင်းကင်နိုင်ငံ။ လှည့်ကြည့်မိလို့ ပြန်ပါသွားတာက ထာဝရငရဲသက်တာတဲ့ပဲ n dum shami du wa chye ai. Ya nang gaw Chyum laika hkrai hkra katsat la nga lu, hkum nhtang yu, maw hpe nhtang yu ai, kadai rai? Lawt a na madu jan le. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 19 hpe anhte hti dat yang, dai zeitline hpe mu ai i? Asan sha re lu. Sodom hte Gomora mare i, ga sawng sawng ai wa. Rai timung, Abraham a aru arat, Abraham a i, jinghku ni ma re ai majaw, Karai Kasang gaw hkye la mayu ai. Lawt hpe ma ra ai i, kaja wa na. Dai re ai majaw, ya na gaw e ngai ntsa lam chyi mi hti dat na le i? Dai gaw hpa lam tsun na ta nga yang, nang gaw tsun nga, rawt u, ndai mare a yubak hta nang n hten lawm u ga, na a madu jan hte nang e nga ai na a shayi sha yan hpe woi nna pru wa u, ngu na tsun mu. Ndai mare a hten run hten za ai lam hta nang n lawm n ga. ဤရွာ၊ ဤပြည်၊ ဤကျေးရွာရဲ့ ပျက်စီးခြင်းအရာမှာ သင်မပါဖို့အရေး ထွက်လာပါ။ Dai majaw, ngai madun ai bum de du hkra nang hprawng u. Dai gaw Lawt sha shi na naw zi naw sit ai rai lu. Ya ndai, nye shayi sha ni hte hpa hte ahkung ahkang ang gaw, ya re, ဥစ္စာလေးတော့ သူတို့ သယ်ရှာမှာပေါ့လေနော်။ အဲ့ဒါဆိုတော့ ဒီတောင်ကြီးက ဝေးလွန်းတယ် အရှင်။ ဖြစ်နိုင်မယ်ဆိုရင် အဲ့အနီးအပါးမှာရှိတဲ့ရွာ၊ အဲ့နေရာလေးကို ပြေးလို့ မဖြစ်ဘူးလား။ ဖြစ်နိုင်မယ်ဆိုရင်ပေါ့လေ။ တိုးလျှိုးတောင်းပန်တာ ပြောတယ်။ ဒါကြောင့် ဘာဆိုလဲ။ မိုင်အိုင်တာ။ နားမီမန်ပါ အိုင်ရှိ နားမီမန်ထမီမန်ပါ ညံကောငါ သူစော နားမီမန်ငိုင်ထပါငါဆိုင် တရဲမကျော် နားမီမန်ဖက် ယေ ယူနာ အန်တိုင်မရေဖက် ငိုင်ချင်တယ်။ တိုင်တဲ့ဒုက္ခခေါ် ရဲကျင် တိုင်တဲ့ကရိုင်တူတူ နန်းခုံ ထံယူယော စွန်တန်တိုင် ကကြောင်ဝါ ဖျောင်းတန်း ငါ ဖျောင်းမော့ဝါ ယေ ဖျောင်းမော့ဝါတဲ့ လမူတဲ့နာ ဟဝတ်တူဝါရဲ ကန့်ကွက်နေ ဘုံဘုံဘုံဘုံဘုံဘုံဘုံ သောဒုံဂေါမောရ မီးလောင် မြိုက် လင်းထိန် အာရုံတက်ချိန် မိုးသောက်ချိန် ရောက်လာတဲ့အချိန်ခါ သတ်မှတ်ထားတဲ့ရွာနားကို သူတို့ပြေးမယ်ဆိုတဲ့ရွာကို ရောက်လာတယ်။ အဲ့အချိန်မှာ လောတနာ ဘယ်သူကြံတော့လဲ။ ဤ ထိုအိုညက်မနာပဲ ဆန်းခွန်နေ ဤအို လောမစော အေး အိုကော အေး ရတဲ့ တောင်ချောင်းခေတော့ငါ ထောင်တဲ့ ဟောပြီးမော် ကျုပ် အဲ့ဒါမဟုတ်ကောင်းမဟုတ်ပေမဲ့ အီ အန္တာလေ ရှင်းရှင်းချမ်းချမ်း ကပ်တန်တာဝါ ယုံမောင်ရဲစကော ငါလာဟာတော့ မြစ်တာ ရှိတဲ့ ကျုပ်တော့တယ် I, ningwa mana le, nang hpe ngai tsun sai, nang gaw ja makai bang tawn da re, ngu yang nang le dai pyi du kaw na n hkrawk hkrawk. O de awn hkru bang wa de shi gaw re. Nye ja, ha dawng gaw re, rai ban lu tan tsun da dai gaw re. Chyum shadaw dai sai. Tsawra ai nu wa ni, Hkristu hta chyeju hte sape tai ga ai ngu gaw, nang ngai anhte ndai mungkan ga na, yubak a nawng, yubak a mare, yubak a kahtawng, yubak a mungkan kaw na, nang hpe garan ai hprawng shangun yu rai. Sumsing ja mungdan de hprawng gaw na yaw. Dai gaw, dai kaw garai n du du gaw, mungkan hte seng ai agung alau Satan lam ni hte hpring kabrat taw nga lam hpe nang bai marit let, bai hkum htang yu nga na tsun tawn da Karai Kasang rai nga ai. Dai majaw ya dai ni, anhte Hkristu hta chyeju hte sape tai ai ngu ai lam hta e, dinghta mungkan ga tsang nga daw de, anhte ninghtoi dai ngu tsun dat e, sara Mawsa nang tsun ai, hprawng pru ra dai majaw, nanhte yubak kap ai ni hte n seng ai yaw. Akla anhte n dum shi tsin-yam ni, tsin-yam ni, tsin-yam ni n re law, dai ni tsin-yam hkrum taw ni she ra. Anhte a matu tsin-yam ni n re. Anhte hpunau ni tsin-yam hkrum taw ni she ra. Dai ni hpe anhte a gaw rai, sape majing tai nna, hkye hkrang la ai chyeju hpe lu la na matu, nang ngai anhte nan dai zawn e yubak ngu ai lam kaw na hprawng pru. Anhte hpe e shaza shangun ai kaw na gang ahkyit taw i, ayi, anu wa le, nye hpu kanau le, nye manang ni le, sara ngai gaw hkye kam sara daw hpe a na di na naw ngai jawm galaw daw she re lu. Oh. Dai majaw dinghta mungkan ga ntsa anhte hkrung nga ai hta, Hkristu hta chyeju hte anhte hkrung saga ai majaw, mungkan ga na lam ni hpe e anhte shinggan kau da nna, Hkristu shaga ai nsen hte anhte madat nna, ngai shadu ndai masum space ni shi gaw lawm na re. Dai kabu gara shiga hpe marai lahkawng hkawng toi ni na shanhte hpe hkan tsun u nga re ai majaw, shanhte hkan tsun na re. Dai ni anhte IKBC hpung masha ni mung, Hkristu dasang shaga la ni lawm ai, kalang lang anhte lu la nga ai chyeju lam yan ni hpe anhte mu mada na i, ngai mung dai chyeju hta lawm yu ngu na, shang lawm ai lam ni hta anhte lawm saga ai hte maren, dai chyeju lam hta anhte matut na, ta ting let, Hkristu hta chyeju hte sape majing tai ga. Dai hkre anhte mahkawn langai hkawn na re. Sa kam ai ni sa mai, sa kam ai ni yawng hte mung mai sa ai ngu na tsun mu. Dai ni nang ngai anhte sa wa saga ai hte maren, ndai gaw du nga saga. Du nga sai hte maren, sa kam ai ni, sa rit, chyinghka naw hpaw nga ai, lawan shang rit, sa rit ngu ai, dai kabu gara shiga na matu, sakse hkum tai lu ai, sape ni tai ga nna, ga saw let hpung de mayu la rai sai law, chyeju grai wa sai. ကျွန်တော် ဗမာလို အနည်းငယ် ချုပ်ချင်ပါတယ်လို့။ ကျွန်တော်တို့ လွန်ခဲ့တဲ့ နှစ်ပတ်ကနေ စပြီးတော့ ခရစ်တော်၌ ကျေးဇူးတော်အားဖြင့် ကျွန်တော် အသက်ရှင်ရခြင်း အကြောင်းအရာကို ကျွန်တော် ဝေငှဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့တော့ အသက်တာမှာ ကျွန်တော်တို့ ကျေးဇူးတော်အားဖြင့် ခရစ်တော်၌ အသက်ရှင်တယ်ဆိုရုံနဲ့ ကျွန်တော် ဘဝအသက်တာ ပြီးသွားပြီလား။ မပြီးသေးပါဘူး ချစ်သောမိတ်ဆွေ။ ဧကန်အမှန် တပည့်တော်ဖြစ်ခြင်းဆိုတဲ့ အကြောင်းအရာမှာ သခင်ဘုရားအတွက် အသက်ရှင်တတ်ဖို့ အင်မတန်မှ အရေးကြီးပါတယ်။ တခါကျရင် ကျွန်တော်တို့ ဒီကျေးဇူးတော်အကြောင်း၊ ခရစ်တော်၌ အသက်ရှင်ခြင်းအကြောင်းအရာကို တပည့်တော်အစစ်ဖြစ်ခြင်းအကြောင်းအရာနဲ့ ကျွန်တော် နှိုင်းယှဉ်ပြီးတော့ ကျွန်တော် ဘဝအသက်တာမှာ မတည်ဆောက်တဲ့အတွက် လောကကြီးရဲ့ စုံစမ်းနှောင့်ယှက်ခြင်းတွေ ကျွန်တော်တို့ဆီမှာ ရောက်လာတဲ့အချိန်အခါမှာ မမျှော်လင့်ဘဲနဲ့ အဲ့စုံစမ်းနှောင့်ယှက်ခြင်းနောက်ကို ကျွန်တော် ကောက်ကောက်ပါအောင် လိုက်သွားမိတဲ့အချိန်အခါ မြောက်များစွာ ရှိပါတယ်။ ဒီနေ့ ကျွန်တော် ဖတ်ကြားသွားတဲ့ ကျမ်းချက်ကတော့ဖြင့် ရှင်လုကာခရစ်ဝင်ကျမ်း အခန်းကြီး 9 အငယ် 57 ကနေ 62 အထိကို ကျွန်တော် ဖတ်သွားခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ လမ်း၌သွားကြစဉ် လူတစ်ဦးက၊ သခင်၊ ကိုယ်တော်ကြွတော်မူရာ အရပ်ရပ်သို့ အကျွန်ုပ်လိုက်ပါမည်ဟု လျှောက်လေ၏။ ယေရှုကလည်း၊ မြေခွေးသည် မြေတွင်းရှိ၏။ မိုဃ်းကောင်းကင်၌ ကျင်လည်သောငှက်သည် နားနေရာအရပ်ရှိ၏။ လူသားမူကား ခေါင်းချရာမျှမရှိဟု မိန့်တော်မူ၏။ ပြော ခရစ်တော်ရဲ့အနောက်အနီးပါးကို လိုက်လျှောက်ချင်တဲ့ တပည့်တော်တစ်ယောက်အကြောင်း ဒီမှာ ဖော်ပြတယ်။ ရှင်မဿဲခရစ်ဝင်ကျမ်း အခန်းကြီး 8 မှာ 21 ကနေ 22 ကြားကို ကျွန်တော် ဖတ်လိုက်တဲ့အရာမှာ ဒီသူဟာတဲ့ ကျမ်းပြုပုဂ္ဂိုလ်တစ်ယောက် ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းအရာ မှတ်သားပါ။ အဲ့ဒီအချိန် အဲ့ဒီခါတုန်းက ကျမ်းပြုဆရာတွေရဲ့ ဘဝအသက်တာဟာ ဧကန်အမှန် အင်မတန်အရေးကြီးတဲ့သူတွေ ဖြစ်တဲ့အတွက် သူတို့ရဲ့ဘဝအသက်တာကို အားလုံးကနေပြီးတော့ ဝိုင်းပြီးတော့ ကူညီမစမှုထားတဲ့အရာ ဖြစ်တဲ့အတွက် သက်တောင့်သက်သာဖြစ်မှုနဲ့ သက်ဆိုင်တဲ့ ဘဝအသက်တာမှာ သူတို့ အသက်ရှင်ရပါတယ်။ အဲ့တော့ ဒီထဲမှာ ပြောတယ်။ ခရစ်တော်ရဲ့ အံ့ဖွယ်နိမိတ်လက္ခဏာ၊ ခရစ်တော်ရဲ့ ပျောက်ကင်းစေတဲ့ အနာငြိမ်းခြင်းအကြောင်းအရာတွေ၊ နတ်ဆိုးတွေကို နှင်ထုတ်တဲ့အကြောင်းအရာ၊ ဒီထက်ပိုပြီးတော့ ထာဝရကောင်းကင်အကြောင်း၊ နိုင်ငံအကြောင်းကို ဟောပြောတဲ့ သက်သေခံတဲ့အချိန်ခါမှာ သူ့ကိုယုံကြည်တဲ့သူတွေ ထာဝရအသက်ရမယ့်အကြောင်း၊ ကမ္ဘာလောကကြီးမှာ အဘယ်ကဲ့သို့ အသက်ရှင်ရမယ်ဆိုတဲ့ လမ်းကြောင်းတွေ သိရမယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို သိတဲ့အချိန်ခါမှာ သူတို့ လိုက်ချင်ကြတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဒီမှာ ခရစ်တော် confirm လုပ်နေတာ၊ မင်းသေချာလား၊ မင်းတကယ် ငါ့နောက်ကို လိုက်နိုင်တယ်နော်။ သေချာတယ်နော်။ ဒါပေမဲ့ တစ်ခုရှိတာက ငါ့နောက်ကို လိုက်တဲ့သူတွေ မြေခွေးမှာ အောင်းဖို့တွင်းရှိတယ်။ ကောင်းကင်မှာ ပျံဝဲနေတဲ့ ငှက်တွေမှာ နားခိုရာနေရာရှိတယ်။ ဒါပေမဲ့ ငါ့အတွက်တော့ ခေါင်းချစရာနေရာ မရှိဘူး။ ဒါပေမဲ့ သူ့ရဲ့ သက်သေသာဓကအဖြစ် သေချာတာတစ်ခုက အသက်မွေးလောက်သောအစာနဲ့ ကျွန်တော်တို့ကို ဝမ်းမြောက်ရွှင်လန်းခြင်းဆိုတဲ့ ကောင်းကင်နိုင်ငံရဲ့ ဘုန်းစည်းစိမ်ကို ခံစားဖို့အတွက် ကတိပေးထားပြီးဖြစ်တဲ့အတွက် ကမ္ဘာလောကကြီးရဲ့ မတည်မြဲခြင်းအရာမှာ နိစ္စထာဝရ တည်မြဲနေတဲ့အရာအကြောင်း ကတိတော်ထားတဲ့ ဘုရားဖြစ်တဲ့အတွက် confirm လုပ်နေတာပါ။ ချစ်တော်မိတ်ဆွေ၊ ခရစ်တော်ရဲ့ နောက်တော်ကို လိုက်နေတဲ့အချိန်မှာ ကမ္ဘာလောကကြီးရဲ့ သက်တောင့်သက်သာဖြစ်မှုနဲ့ သတ်မှတ်မှုတွေ၊ ပျော်ရွှင်မှုတွေ၊ ဤအရာတွေနဲ့ ပြည့်ဝနေတဲ့အရာလေးတွေပဲ ကျွန်တော် သတ်မှတ်အုံးမယ်ဆိုရင် ခရစ်တော်ရဲ့နောက်ကို တကယ်တပည့်တော်အစစ်အနေနဲ့ ကျွန်တော် လိုက်နိုင်ပါ့မလား။ ကျွန်တော်ရဲ့ သက်တောင့်သက်သာဖြစ်မှုအတွက် မတရားဘူးဆိုတာ သိနေပေမဲ့ ရဲရဲကြီး လုပ်တတ်တဲ့အရာတွေဟာ မကောင်းဘူးဆိုတာ သိနေပေမဲ့ တခါတလေကျရင် ကိုယ့်ရဲ့ဘဝရဲ့ ဆာလောင်မွတ်သိပ်တမ်းတမှုတွေကြောင့်မို့ ကျွန်တော် ကောက်ကောက်ပါအောင် လိုက်ချင်သေးတပါဆိုရင် ခရစ်တော်ရဲ့နောက်တော်ကို 100% ကျွန်တော် လိုက်နိုင်ဖို့ဆိုတာ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ မေးစရာမေးခွန်းတစ်ခု ဖြစ်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ဒုတိယအချက်မှာ အခြားသောသူကို နောက်သို့လိုက်လော့ဟု မိန့်တော်မူလျှင်၊ ထိုသူက၊ သခင်၊ အကျွန်ုပ်၏အဘကို ရှေးဦးစွာသွား၍ သင်္ဂြိုဟ်ရသောအခွင့်ကို ပေးတော်မူပါဟု လျှောက်လေသော်၊ ယေရှုက၊ လူသေတို့သည် မိမိလူသေတို့ကို သင်္ဂြိုဟ်ပါစေသေး။ သင်မူကား သွား၍ ဘုရားသခင့်နိုင်ငံတော်အကြောင်းကို ဟောပြောလော့ဟု မိန့်တော်မူ၏။ ဒါ ထာဝရအသက်နဲ့ ဆက်ဆိုင်တဲ့အရာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီကျမ်းချက်ကိုပဲ ကြည့်လိုက်ခြင်းအားဖြင့် ဟာ၊ အဲ့ဒါဆိုရင်တော့ မိဘလည်း စွန့်ရမယ်၊ အကုန်စွန့်ရမယ်ဆိုတဲ့ အကြောင်းအရာ မဟုတ်ဘူး။ ကမ္ဘာလောကကြီးရဲ့ စားရေးသောက်ရေး ဝတ်ရေးနေရေးထိုင်ရေးနဲ့ သက်ဆိုင်တဲ့အရာ မဟုတ်ဘူး။ ဒါ ထာဝရအသက်နဲ့ ဆက်ဆိုင်တဲ့အရာ ဖြစ်ပါတယ်။ သင်သည် နိစ္စထာဝရတည်နေသော ဘုရားရှင်၊ ကောင်းကင်နဲ့ မြေကြီးကို ဖန်ဆင်းတော်မူသော ဖန်ဆင်းရှင်ကို သိတယ်ဆိုရင် ကျွန်တော်ရဲ့ ဘဝအသက်တာမှာ ကမ္ဘာလောကကြီးရဲ့ အခိုင်မြဲဆုံးသော နှောင်ကြိုးဆိုတဲ့အရာကို ပင်လျှင် သင်ဖြတ်ရမယ်။ သင်ရဲ့ မိဘညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေအားဖြင့် သင်သည် ငရဲသွားရမယ့်နေရာကနေပြီးတော့ ကောင်းကင်နိုင်ငံနဲ့ ဆက်ဆိုင်တဲ့ အကြောင်းအရာကို သိမြင်ခံစားပြီးတော့ ဒီကောင်းကင်နိုင်ငံနဲ့ ဆက်ဆိုင်တဲ့ အကြောင်းအရာတွေကိုလည်း ဝေငှဖို့အတွက် ပြောနေတာ။ ဒီထဲမှာ လာသွားပြီး ဟောပြောပါလို့ ပြောတဲ့အတွက်၊ ဟုတ်ပြီ၊ သင်နဲ့ ငါရဲ့နောက်တော်ကို လိုက်ခဲ့ပြီးတော့ ကောင်းကင်ရဲ့ နိုင်ငံတော်အကြောင်းကို မြည်းစမ်းကြည့်ပြီးတော့ ဒီမြည်းစမ်းကြည့်ပြီးတော့ သိမြင်တဲ့ ကောင်းမြတ်ခြင်းအကြောင်းအရာကို သင့်ရဲ့မိဘ ညီအစ်ကို မောင်နှမတွေကို ဘာလဲ ပြန်ပြီးတော့ ဝေငှလို့ရတဲ့အကြောင်း။ အဲ့တော့ အခိုင်မြဲဆုံးသောဆိုတဲ့ ခိုင်မြဲနေတဲ့ ချည်နှောင်နေတဲ့ သံယောဇဉ်ကြိုးဆိုတာ ဖြတ်တောက်။ အဲ့ဒီဖြတ်တောက်ဖို့ဆိုတာ ပြောလိုက်တော့ ဟာ အဲ့ဆို တောထွက်ပြီးတော့ ကျွန်တော် ရဟန်းပြုရမယ့်အကြောင်း ပြောနေတာမဟုတ်ဘူး။ ကောင်းကင်နိုင်ငံအကြောင်းကို ပြန်ပြီးတော့ ဘာလဲ သက်သေခံဝေငှဖို့အတွက် ကျွန်တော်တို့ ပြောနေတာ။ အဲဒါကြောင့်မို့ ကျွန်တော်ရဲ့ဘဝအသက်တာမှာ ခရစ်တော်ရဲ့နောက်ကို လိုက်ချင်တဲ့သူတွေရဲ့ ဘဝအသက်တာမှာ ကျွန်တော် နှောင်ကြိုးတွေအားလုံးကို ဖြတ်တောက်ပြီးတော့ ဒီနှောင်ကြိုးတွေရဲ့ ဖြတ်တောက်ထားခြင်းအရာမှာ ကျွန်တော်တို့ ဒီလဲ သက်သေခံနိုင်တဲ့သူတွေ၊ အဖေအမေ၊ အကိုအမ၊ ဦးလေးအဒေါ်တို့၊ ကောင်းကင်နိုင်ငံဆိုတာ ဒီလိုပါ။ ကျွန်တော် ကမ္ဘာလူသားတွေ မတတ်နိုင်တဲ့အရာကို သခင်ခရစ်တော်ကနေပြီး ကျွန်တော်တို့ကို တတ်နိုင်စေတဲ့အတွက် ကျွန်တော်မှာ စိတ်ချမှုရှိတယ်။ ကောင်းတာကိုလုပ်ပါ၊ ကောင်းတာကိုလုပ်တတ်တဲ့ သင်ဒီကောင်းကင်နိုင်ငံကို ရောက်မယ်လို့ ပြောထားတာမဟုတ်ဘူး။ သင်မကောင်းနိုင်ပေမဲ့ ငါသည်သင့်ကို ကောင်းမွန်စေတဲ့ဘုရား၊ ငါသည်သင့်ကို ပြည့်စုံစေတဲ့ဘုရား။ ဒါ ချစ်တော်မိတ်ဆွေ၊ ကျွန်တော်ယုံကြည်တဲ့ ခရစ်ယာန်ရဲ့ ယုံကြည်ခြင်းသည် I will try my best၊ ကျွန်တော်ရဲ့ အကောင်းဆုံးအရာအဖြစ် ခရစ်တော်အတွက် ကြိုးစားမယ်။ ကျန်တဲ့အရာတွေကို ကျွန်တော့်ကို ကယ်တင်တဲ့သူကနေပြီး ချီမသွားမှာပါ။ ကမ္ဘာလောကကြီးမှာ တခါကျ ကျွန်တော် အသက်တာမှာ အသက်ရှင်တဲ့အချိန်ခါမှာ ကြိုးတန်းကို လမ်းလျှောက်နေရသလိုပဲ၊ ဘယ်အချိန်မှာ ပြုတ်ကျမလဲဆိုတော့ စိုးတထိတ်ထိတ်နဲ့ ကျွန်တော် သွားနေရတာ။ ဒါပေမဲ့ ချစ်တော်မိတ်ဆွေ၊ အောက်မှာကယ်ထားတဲ့ ပိုက်ကွန်ကြီးရှိနေတဲ့ ကယ်တင်ခြင်းအရာနဲ့ဆိုင်တဲ့ဟာဆို ကျွန်တော် ရေးရေးလျှောက်တာပေါ့။ တော့ ကျွန်တော် Niagara Falls ရောက်တယ်။ ကျွန်တော် အရင်နှစ်က ရောက်တဲ့အချိန်မှာ အဲ့ Niagara Falls မှာ ကြိုးတန်းပေါ် လမ်းလျှောက်တဲ့သူတယောက် ဒီဟိုဘက်ထိပ်ဒီဘက်ထိပ် ကနေဒါနဲ့ ဟိုဘက်ထိပ်ဒီဘက် လမ်းလျှောက်။ ကျွန်တော် သူ့ကိုကြည့်ပြီးတော့ အံ့ဩတယ်ဗျ။ ဘာမှ အောက်မှာ safety net မလုပ်ထားဘူး။ ဒါပေမဲ့ သူ့မှာ ကြိုးတစ်ချောင်းရှိနေတော့ အော် ဒီလူက ပြေးရတာပါလား။ ကျွန်တော် စွန့်စားတာပေါ့၊ ဟုတ်တယ်မဟုတ်လား။ ပြုတ်ကျသွားတယ်၊ ကျွန်တော် ဘယ်လောက်ပြုတ်ကျမှာ၊ 10 ပေလောက်ပဲလေနော်၊ ဟိုမှာ ကြိုးချည်ထားတာ။ ခရစ်ယာန်ရဲ့ ယုံကြည်ခြင်းက ဒါဟုတ်ပါတယ်။ အဲ့လိုပြောလိုက်လို့ ဒီကြိုးတန်းပေါ်လောက်ချ၊ ဟာ ပြုတ်ကျတဲ့အချိန် ပြုတ်ကျပါ၊ အေး ဟိုမှာ ငါ့ကို ဆွဲထားဦးမှာပါလားဆိုတဲ့ ပေါ့ပျက်ပျက် အတွေးအခေါ်နဲ့ သူသွားနေတာ မဟုတ်ဘူး။ ကျွန်တော်ရဲ့ ကောင်းကင်နိုင်ငံခရီးဆိုတာ ဒါပဲ။ ခရစ်ယာန်ယုံကြည်ခြင်း ဒါပဲ။ သင်မစွမ်းဆောင်နိုင်တဲ့အချိန်မှာ ကယ်မမဲ့သူ သင့်နားမှာရှိတယ်။ ခုန လူငယ်ဆိုပါသီချင်း၊ ကိုယ်တော်ပိုင်လမ်းတစ်လျှောက်လုံး ဆူးခင်းလမ်းဖြစ်ပါစေ။ အန္တရာယ်လေပြင်းမုန်တိုင်းတွေလည်း ကျရောက်နေပါစေ။ ဂရုစိုက်စရာမလိုပါဘူး။ ဘာဖြစ်လို့။ ခရစ်တော်က ကျွန်တော်နဲ့ရှိနေတာ။ အဲဒါကြောင့် ကျွန်တော့်ကို မောင်းနှင်နေတဲ့ အတွေးအခေါ်က ဟာ ခရစ်ယာန်ဖြစ်ပြီး ကြိုက်တာလုပ်လို့ရပြီဆိုတဲ့ဟာ မဟုတ်ဘူး။ ခရစ်ယာန်ဖြစ်သွားတဲ့အတွက် ကျွန်တော် အကောင်းဆုံးကြိုးစား။ ဘာဖြစ်လို့။ ကျွန်တော် ကောင်းကင်နိုင်ငံအကြောင်းကို ကျွန်တော်ပြောထားတယ်။ ကျွန်တော် ခြေချော်လဲကျရင်တောင်မှ ကျွန်တော့်ကို ဘာလဲ ထူမပေးနေတဲ့ ကယ်တင်ရှင်ဟာ ကျွန်တော့်ဆီမှာ ရှိနေတာ။ ဒါကြောင့် ခရစ်တော်ရဲ့နောက်တော်ကို တကယ်လိုက်ချင်တဲ့သူတွေရဲ့ ဘဝအသက်တာထဲမှာ ဘုရားရှင်ကိုသာလျှင် ဦးထိပ်ထားပြီးတော့ ဘုရားရှင်လျှောက်လှမ်းစေလိုတဲ့ အကြောင်းအရာမျိုးမှာ ကျွန်တော်လျှောက်လှမ်းဖို့အတွက်က အင်မတန်မှ အရေးကြီးနေပါတယ်။ အခြားသောသူကလည်း နောက်တစ်ယောက်ရှိပါသေးတယ်။ သခင်ကိုယ်တော်နောက်သို့ အကျွန်ုပ်လိုက်ပါမည်။ သို့သော်လည်း အကျွန်ုပ်အိမ်၌ ရှိရစ်သောသူတို့ကို အရင်သွား၍ ခွင့်ပန်ပါရစေဟု လျှောက်လျှင်၊ ယေရှုက ထိုကို၎င်း၊ ထိုကို၎င်း၊ ထိုကိုကိုင်လျက် နောက်သို့လှည့်၍ ကြည့်သောသူသည် သူမည်သည်ကား၊ ဘုရားသခင်နိုင်ငံတော်နှင့် မထိုက်တန်ဟု မိန့်တော်မူ၏။ ကမ္ဘာလောကကြီးမှာ သိပ်ပြီးတော့ ဖြစ်ပျက်တတ်တဲ့အရာပဲနော် ဒါလေ။ တခါတလေကျ ကမ္ဘာလောကကြီးရဲ့ အကြောင်းအရာတွေမှာ ကျွန်တော် ဦးထိပ်ထားပြီးတော့ အာ ဆရာ၊ နောက်ပတ်ကျမှ ကျွန်တော် လာခဲ့မယ်နော်၊ ဒီပတ်တော့ ကျွန်တော် ဒီလို busy နေလို့ပါ။ ဆရာ၊ ကျွန်တော်တော့ စဉ်းစားထားတယ်၊ ကျွန်တော် အသက် 40 လောက်ရောက်တဲ့အခါကျရင် ကျွန်တော် လုံးဝ ဝါကွက်နော် ဆရာ။ ချစ်တော်မိတ်ဆွေ၊ အသက် 40 မရောက်ခင် သင်တစ်ခုခုဖြစ်သွားမလို့ ဖြစ်တယ်။ အချိန်အကြောင်းကို ပြောနေတာ။ ခရစ်တော်ရဲ့နောက်ကို လိုက်ချင်တယ်ဆိုရင်၊ ကောင်းကင်နိုင်ငံခရီးကို သွားဆို အခုကတည်းကနေ တည့်တည့်မတ်မတ်သွားပါ။ ခရစ်ယာန်ဘဝအသက်တာမှာ ငယ်စဉ်အခါ ပညာရှာ၊ ကြီးတဲ့အချိန်မှာ ဥစ္စာရှာ၊ အသက်အရွယ်ရလာတဲ့အချိန်အခါကျမှ ကျွန်တော်တို့ တရားဓမ္မကို ရှာပါဆိုတဲ့အကြောင်းအရာမျိုး မရှိပါဘူး။ လောကကြီးမှာ ကွေးသောလက် မဆန့်မီ၊ ဆန့်သောလက် မကွေးမီ၊ အရာအားလုံးဟာ ဖြစ်ပျက်တတ်တဲ့သဘောရှိတဲ့အတွက် အချိန်ဆိုတဲ့ဟာ ရှိနေတဲ့အချိန်အခါမှာ ကျွန်တော် ခရစ်တော်ရဲ့နောက်တော်ကို လိုက်လျှောက်ပြီးတော့ ကောင်းကင်ဘုံရဲ့ စည်းစိမ်ကို ခံစားတတ်ဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီထဲမှာ ဘဝအသက်တာအကြောင်းကို ဒီမှာ ပြောနေတာ။ ထွန်တုံးကို ကိုင်ပြီးတော့တဲ့ အနောက်ကို လှည့်ကြည့်လိုက်တဲ့သူတွေရဲ့ ဘဝအသက်တာ ကောင်းကင်နိုင်ငံနဲ့ မဆိုင်ဘူး။ ပြောချင်တာက ကျွန်တော် ကောင်းကင်နိုင်ငံခရီးကို ကျွန်တော် သွားနေပေမဲ့ တစ်ဖက်မှာ ဒီမှာ ခုန ချည်နှောင်မှုတွေ၊ သတ်မှတ်မှုတွေ၊ ပျော်ရွှင်မှုတွေဆိုတဲ့အရာကိုပဲ ကျွန်တော် လှည့်ပြီးတော့ ကြည့်ဦးမယ်ဆို ကျွန်တော် ခလုတ်ထိဦးမှာ၊ ဆူညှိဦးမှာ၊ လဲကျကွဲဦးမှာ။ ဒါကြောင့် ဒီမှာ ထွန်တုံးနဲ့ ဥပမာပေးထားတာ။ ထွန်တုံးကို ဘယ်လိုပေးလဲ။ ဣသရေလလူမျိုးတွေရဲ့နိုင်ငံက ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံလို မဟုတ်ဘူး။ ထွန်နဲ့ထယ်သွားနဲ့ သွားလိုက်ကြောင် ရွှီးကလေး သွားတဲ့နေရာမဟုတ်ဘူး။ ဟိုမှာ ကျောက်တုံး၊ ဟိုမှာ မြေနည်းနည်း၊ ဒီမှာ နည်းနည်းနဲ့ သူတို့ ထွန်ယက်ရတယ်။ အဲ့အချိန်မှာ ထွန်တုံးကြီးကို ကိုင်ပြီးတော့ အနောက် ဟဲ ဟိုမှာ ခုံရိတ်ခေါ်တယ်ဆိုပြီး လှည့်ကြည့်လိုက်ပါတယ်ဆိုမှ ရှေ့မှာ ဘာကြီးလဲ။ ကျောက်တုံးနဲ့ မိသွားလို့ ကျွန်တော့်ထယ်သွားကြီးက ဘာလဲ။ ကျိုးကျသွားလို့ ကျွန်တော် လုပ်ဆောင်ရမယ့် အမှုအရာတွေမှာလည်း ပျက်ပြယ်သွားရတာ။ ပြောချင်တာ အခု ကျွန်တော် ကောင်းကင်နိုင်ငံခရီးကို လျှောက်လှမ်းနေတဲ့သူတွေရဲ့ ဘဝအသက်တာ၊ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဘဝအသက်တာမှာ destruction လို့ ပြောတာပေါ့နော်လေ။ ပျက်စီးစေတဲ့အရာနေပြီးတော့ ကျွန်တော်ကို စုံစမ်းနေတဲ့အရာနေ လှည့်ကြည့်ပါတယ်ဆိုမှ ကျွန်တော်ပြန်ပါသွားတဲ့အဖြစ်မျိုး မဖြစ်ဖို့အတွက် ဘုရားက သတိပေးနေခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ချစ်တော်မိတ်ဆွေတို့၊ တပည့်တော်တစ်ယောက်ဖြစ်ခြင်းအကြောင်းအရာဟာ အဲ့ဆိုရင် ဆရာပြောသလိုဆို ကမ္ဘာလောကကြီးရဲ့ ကောင်းမြတ်တဲ့အရာလည်း ဘာမှမရှိတော့ပါလား၊ ဘာမှမရှိတော့ပါလား။ မိဘညီကိုမောင်နှမလည်း မရှိတော့။ မဟုတ်ပါဘူး။ ချစ်တော်မိတ်ဆွေ၊ မိဘကို စွန့်ဖို့အတွက် ပြောနေတာ မဟုတ်ဘူး။ သခင်ဘုရားကို ဦးထိပ်ပန်ဆင်ပြီးတော့ မိဘဆရာကို ကျွန်တော် ရိုသေချစ်ခြင်းမေတ္တာ၊ ဘုရားရဲ့ ချစ်ခြင်းမေတ္တာကို ခံယူတဲ့သူတွေ ဘုရားရဲ့ ချစ်ခြင်းမေတ္တာကို ပြန်ပြီးတော့ ဝေငှ။ ခရစ်ယာန်ဖြစ်သွားလို့ အဖေအမေကို ပိုပြီးတော့ ကျွန်တော် ချစ်တတ်တယ်၊ ပိုပြီးတော့ ရိုသေတတ်တယ်ဆိုတဲ့ အကြောင်းအရာမျိုး။ အဲဒါကြောင့် တစ်ခါကျ ကျမ်းစာကို ကွက်ပြီးတော့ ဖတ်တယ်။ ဟဲ့၊ ဘုရားနောက်လိုက်ပြီဆို မိဘဆရာ ဂရုစိုက်စရာမလို။ ချစ်တော်မိတ်ဆွေ၊ ဘယ်ကျမ်းပိုဒ်မှာမှ မိဘကို ပစ်ပယ်ပါဆိုတဲ့ အကြောင်းအရာ မထည့်ထားပါဘူး။ ခရစ်တော်ရဲ့ကို အာရုံပြုပြီးတော့ မိဘဆရာသမားကို ပိုပြီး ချစ်မြတ်နိုးတတ်တဲ့သူတွေ ဖြစ်ဖို့အတွက် ကျွန်တော် တိုက်တွန်းနေခြင်း အကြောင်းအရာ ဖြစ်ပါတယ်။ ခရစ်တော်ရဲ့နောက်ကို မလိုက်ဘူးဆိုရင် ကျွန်တော်မှာ ဆုံးရှုံးစရာ အမြောက်များစွာ ရှိနေပါလိမ့်မယ်။ အဲ့ဒါပါပဲ။ ထာဝရအသက် နံပါတ် 1 ဖြစ်ပါတယ်။ ကမ္ဘာလောကကြီးမှာ ကျွန်တော် သမ္မာကျမ်းစာထဲမှာ ဖော်ပြတဲ့ နှုတ်ကပတ်တရားတော် ဘယ်လိုအသက်ရှင်ရမယ်ဆိုတဲ့ road map ကြီး ဒီမှာ ပေးထားတာ။ ကျွန်တော်ဆီမှာ ဒါ မရှိတော့ဘူး။ ဒါကြောင့် ခရစ်တော်ရဲ့နောက်ကို လိုက်တယ်ဆိုရင် ဆန့်ကျင်ဘက် ပြန်ပြီးတော့ တွေးမယ်ဆိုရင် ထာဝရအသက်တာ ကျွန်တော်တို့အတွက် စိတ်ချမှုအတွက် ဒီခရီးကို လျှောက်နေတဲ့အချိန်မှာ ခရစ်တော်က ကျွန်တော်နဲ့အတူ လျှောက်နေတာ။ ကမ္ဘာလောကကြီးမှာ ဆက်ပြီးတော့ လျှောက်လှမ်းရမယ့်အရာတွေ ရှိသေးတယ်။ ခုနပြောတဲ့ ပေါင်းသင်းဆက်ဆံရေးမှာ မိဘဆရာ မိတ်ဆွေရောင်ရင်း အပေါင်းအသင်းနဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဘယ်လိုချစ်ရမှာလဲ။ ကိုယ့်ထက်အားနည်းနေတဲ့သူကို ဘယ်လိုဖေးကူမရမှာလဲ။ တနေ့နေ့တစ်ချိန်ချိန်မှာ ကျွန်တော်အားနည်းလာရင်တောင်မှ ကျွန်တော်ကို ဖေးကူမမဲ့သူတွေက ပတ်ဝန်းကျင်မှာ ရှိနေတာပဲ။ ဒီယုံကြည်ခြင်းမျိုးနဲ့ ကျွန်တော် ဆက်ပြီးတော့ လျှောက်လှမ်းသွားခြင်းသည် ဧကန်အမှန် စိတ်ချမှုမှာ တပည့်တော်ဖြစ်ခြင်းရဲ့ အစပြုခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီအပတ်မှာ ကျွန်တော် တပည့်တော်ဖြစ်ခြင်း ခေါ်တော်မူခြင်းနဲ့ ဆက်ဆိုင်တဲ့ အကြောင်းအရာပဲ ကျွန်တော် ဝေငှပါသေးတယ်။ နောက်အပတ်မှာ ဆက်ရနေ အများကြီး ရှိနေပါသေးတယ်။ သီချင်းတစ်ပုဒ် သီဆိုဖို့အတွက် ပြင်ဆင်ထားခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ သီချင်းထဲမှာ ဘာဖော်ပြသလဲဆိုတဲ့အခါမှာ လာလိုသူတွေက လာနိုင်ကြောင်းကို ပြောပါ။ ကျွန်တော်တို့ ကျမတို့ ဒီခရစ်တော်ရဲ့ ခေါ်သံကို နားထောင်ပြီးတော့ ကျွန်တော် လာခဲ့ပြီး ဖြစ်ပါတယ်။ ဆက်ပြီးတော့ ပြောရမယ့် စကားထဲမှာ ဘာလဲဆိုတော့ ချစ်တော်မိတ်ဆွေ၊ လာနိုင်ပါသေးတယ်။ တံခါးဖွင့်ထားသေးတယ်။ မပိတ်ပါဘူး။ ဒါကြောင့် ကျေးဇူးပြုပြီးတော့ လာပါ။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော် ဆက်ပြီးတော့ လာနေတဲ့အချိန်အခါမှာ grau ai shi hpe bum shara shakut ta ye, ကျွန်တော် ဆက်ပြီးတော့ ပြောကြမယ်။ ပြီးတော့ tara hpe shaja, tara hpe hkungga na ta yaw. ဆက်ပြီးတော့ ကျွန်တော် နှုတ်ကပတ်တရားတော်အတိုင်း ကျွန်တော် ဆက်လက်ပြီးတော့ လိုက်လျှောက်ဖို့အတွက် ကျွန်တော် သွန်သင်နေခြင်းအရာ ဖြစ်တဲ့အတွက် ဒီအပတ် ခရစ်တော်၌ ကျေးဇူးတော်အားဖြင့် တပည့်တော်ဖြစ်ရခြင်းဆိုတဲ့ အကြောင်းအရာထဲမှာ ခေါ်တော်မူခြင်းနဲ့ ဆက်ဆိုင်တဲ့အရာမှာ ကျွန်တော် ပါဝင်ခွင့်ရရှိပြီး ဖြစ်တဲ့ကာလမှာ ဆက်ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ ဒီလည်း အခြားသူတွေကိုလည်း ဒီမေတ္တာနဲ့ ပေါင်းစပ်ထားတဲ့ ကယ်တင်ခြင်းအကြောင်းအရာနဲ့ သက်ဆိုင်တဲ့အရာမှာ အခြားသောသူတွေလည်း လာနိုင်ဖို့အတွက် ကျွန်တော် ခေါ်ဖိတ်နိုင်တဲ့ သက်သေထူနိုင်တဲ့သူတွေ ဖြစ်နိုင်ဖို့အလို့ငှာ ဆက်ပြီးတော့ စွမ်းဆောင်ကြပါစို့လို့ တိုက်တွန်းနဲ့ နိဂုံးချုပ်ပါတယ်။ ယောက်စီတိုင်းကို ဘုရားရှင် သာ၍ကြွယ်ဝသော ကောင်းကြီးမင်္ဂလာတောင်းတော် အရိပ်အောက်၌ သူ့ရဲ့ဘုန်းနာမကို ထင်ရှားစေနိုင်ဖို့အလို့ငှာ ခွန်အားပေးပါမည်အကြောင်း ဆုတောင်းပတနာပြုပါတယ်။